Ar ôl Brexit nawr, beth sy'n mynd i digwydd i ardaloedd fel Merthyr a Troedryw a llefoedd fel yna? Swn i'n gwybod yw'r ateb. Ni wedi gweud wrth Llywodraeth y Drefn Unedig dyle nhw'n sicrhau bod y 600 miliwn yn mynd i golli mas, cael ei wneud lan gan y Llywodraeth hynny, ond lan i nawr, maen nhw wedi gweud bod nhw ddim bodlon roi'r addewid yna. O iawn. So sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd? Na, yw'r ateb, yn anffodus, ond ni'n pwyso mwyn sicrhau bod y cymunedau hynny ddim yn golli mas o gwbl. So since Brexit has happened, do you feel that as a country we'll be able to sustain and improve the education system? Yeah, I think we can improve the education system. I think there are issues about research funding for universities that haven't been resolved yet because they are reliant on a lot of European funding, and that would have to be made up by the UK government. But no, we can develop our education system as we want it in Wales and fund it even in difficult times so that it continues to improve. Fi jyst mae'n gofyn yn gyflym, a fi'n wedi mynd trwy'r addysg yn dysgu Gymraeg fel ailiaith. Ydych chi'n credu bod addysg ailiaith yn neud digon i creu siaradwyr hyderus sy'n gallu mynd allan yn y gymuned a ymdopi gyda sefyllfaoedd sy'n cynnwys pobl sy'n siarad yn rhugl? Na, yw'r ateb. A bod y Gymraeg wedi bod yn orfodol yn yr ysgolion sy'n gymledd yn yr ysgolion Saesneg, gallwn ni ddim gweud bod ni wedi creu siaradwyr hyderus o Gymraeg. So felly mae rhaid newid pethau. Mae rhaid sicrhau bod y Gymraeg dal i fod yn orfodol, ond mae yna gyricwlwm newydd sy'n mynd i ddechrau mewn y cwbl o flynyddoedd. Yna'r cyfle i gael gwared o'r ffin hyn rhwng Cymraeg iaith cynta a Chymraeg ail iaith a sicrhau bod yn gweld fel continuum. Bach iawn o bobl sy'n mynd i moyn astudio Cymraeg fel pwnc academaidd a llenyddiaeth mae'r un peth yn Saesneg. Ond beth mae'n sicrhau bod bobl ar sgiliau mwyn bod yn gallu siarad a defnyddio'r Gymraeg yn hyderus yn y pen draw. So ydych chi'n credu bod y label ailiaith yn bach yn wrong, dylai fi ddim fod yn label fel tîn ailiaith? Ydw. A na beth sy'n goffod newid. Roi enghraifft, yn y 50au pan oedd mam yn had yn yr ysgol yn dod o'r un pentre, achos y ffaith bod mae mam wedi gwneud pynciau celfyddydol yn yr ysgol, nath i Cymraeg iaith cynta yn had, achos pynciau gwyddonol nath wedyn nhw, wel, ailiaith ti'n mynd i wneud bod i Cymraeg yn gwybod sy'n beth. A mae hwnna'n enghraifft o'r lle dwi ddim yn gweithio. Yn ddiweddar, beth sydd wedi teulu digwydd yw wrth gwrs, chi ddim ond yn gallu gwneud Cymraeg iaith cynta yn ysgol cyfrwng Cymraeg. Ond dyw'r ffin, ni'n gyfal yma'r ffin. Mae'n wahanol lefelau o rhuglyder yn Gymraeg, a na beth wrth gwrs mae rhaid ni'n sicrhau mae bobl yn ystyried yn y pen draw. Un cwestiwn cyflym, fel person sydd wedi elwa allan o addysg Gymraeg a'r Coleg Cymraeg yn enwedig, oherwydd fi'n astudio o Dylun Newydd drwy gyfrwng y Gymraeg gyda cyllid y Coleg Cymraeg, fel allan ni sicrhau bod y cyllid yma yn parhau a bod y Coleg Cymraeg yn gallu parhau i gyllid o pobl i elwa fel yr ydw i wedi? Wel, fi newydd ddod o achlysur lle o'n i'n lawnsio ymgynghoriad. Nid ymgynghoriad, grŵp mwyn ystyried fel i gryfhau y gwaith mae'r Coleg Cymraeg wedi wneud yn y 5 mlynedd diwetha. Ar un adeg bach iawn o gwrsau oedd trwy gyfrwng y Gymraeg, tu fas i Gymraeg i hunan a pynciau fel hanes. Nes i'r gyfraith yn Aberystwyth o dim pryd hynny, mae hwnna wedi newid, a mae'n rhaid sicrhau bod y gwaith yn parhau. Un cwestiwn i olaf. Pa mor bwysig yw cynnal eisteddfod mewn ardaloedd di-Cymraeg fel y Fenni? O holl bwysig. Mae ysgol gynradd, mae ysgol y Fenni, ond i lawer o'r plant sy'n mynd i'r ysgol hynny, mae bywoliaeth i'r Gymraeg yn yr ysgol ond dim byd tu fas. Rai ohonyn nhw ddim yn ystyried y Gymraeg fel iaith fyw. So mae'n bwysig dros ben bod y brifwyr yn dod i ardaloedd o Gymru lle mae'r iaith ddim yn iaith gymunedol, lle mae yna fach iawn o broffil dy'r Gymraeg mwyn agor drwsau bobl. A bydd yna lawer o bobl yn trwyddo'r gati efo'n hyn dros yr wythnos hyn sydd yn ddi-Gymraeg. Ac i nhw, bydd nhw'n gyfle i nhw i weld am ha ffordd allan nhw falle i ddysgu Gymraeg yn y pen draw.